Malɛ, malɛ, my people. Ram mi thil dit nɛmɛ. Ram mi thil dit nɛmɛ. Dee kɛn dit wurɛ mi cɔal i̱ Kawai Mayan Dɛŋ bɛ rɔɔdɛ gör kur mi yiëë cieŋ mi lɛɛr ciɛ kɛ nyɛ duɔl can. Ciɛ kɛ nyɛ duɔl can dee nyuur luaak derɛ nyuur thuk duëël dee cɔl derɛ ben ma̱a̱th cɛ dee liɛɛr. Ri̱i̱t rɔ kɛ kɛrɛ bär yɛ nyuur ɛ kuany laŋ yɛ dee thiec. Ci bil wee yan yɛ ciek cɔl thiec yɛ bɛ wä raar. Ɣöö ji̱n nya can ti ri kɛ jal kɔn mi wi̱i̱ kɛ luɔt. Bi kam bok can bi la nyieny nɛ rop rop. Lɔcdä gɔaa ɛlɛy ɛlɛy ɛlɛy. Cua ciek ciek ɛ den kɔaŋ kä ram ci bɛl kɛ ciek ɛ gua̱r ɔ ma̱a̱y. Kɛ ciek mi ci nyaat ɛ ruet kä ram nɔwɛ. Lɔcdä gɔaa ɛlɛy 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 ɛlɛy. Wee gua̱a̱r ciɛ giri kɛɛl ciɛ kɛ nyan di̱i̱ŋ ɛ wee ciɛ man nyääk ci nɛ ɛ dual. Cäŋ ba kɔn joc ciɛ duunda mi ci nɛ i̱ thilɛ mi tiam nɛ, nɛ i̱ thilɛ mi tiam kɔn, nɛ i̱ thilɛ mi tiam nɛ. Gɔaa ni ɣöö bi ji̱ gar marin can bol i̱ cuɔ̱ŋ wan ja̱ŋ wäth. Duŋdɛ ɣöö bi buarun ɣöö bia ŋany lɔw yiëë nɛ bar cuɔc kɛ buɔ̱ny ëë thim. Da̱a̱ wee nyaar rial ëë tuŋ diaal tua̱ŋ tëë kä inɛ i̱ thilɛ mi tiam nɛy. Kɔn a Green Tall Show mi inɛ i̱ thilɛ mi tiam nɛy. Welcome to Green Tall Show to all of you, my people. Yɛn i̱ diaal a kui̱ yɛn a polo Green Tall Show. Thank you and God bless you. Cä yɛ ner kɛ mal yɛn diaal kä cä yɛ welcome kä Green Tall Show. Ta̱a̱ kɛ mi tɔt mi gurɛ bä bɛ lat cɛ mari. Ca kɔn nɛr kɛ mal kɔn diaal. Ala wä ŋän mɛ go̱rɛ kɛ bä lat kɛ Green Tall Show ba jɔl kɛ mi dɔlɛ ya. Ala wä kɔn mi ci kɔn ku thiɛm lat kɔn ban rɔdan kuriir kä mi duŋ tit, kä mi duŋ tit, kä mi duŋ tit, ba rɔ kun wɛn thin, ba rɔ kun wɛn thin. Ciɛ ma nɛy tëë kɔn tëë kɔc ciöt mi cɔal i̱ Nuɔr create. Nɛy tɔ ya kɔm wee riɛk ɛ ɣa̱kär. Kɛ kɔn mi cakɔ kul Nuɛɛr mi kun ɛ rɔ̱da lɛ nyuɔn gua̱a̱k kɛɛl thilɛ wɛy a ɣɔt duɔ̱ɔ̱r. Hey, nyɛ wuɔr Jubɛ ma, welcome to Green Tall Show, nya bor cär, I miss you, darling. Nya mɔŋ, nyɛ wec di̱i̱t, nya Green Tall. Long time, nya mar, I miss you. Riɛk in di̱i̱t. Jɛn a ciöt yal in Nuɛɛr go̱rɛ wä kɔn ban ruac thin today. Ko ciöt mɔ jɛn ca riɛm ya tɛm kä tuɔɔk, ya riɛm ya tɛm kä tuɔɔk, in raan ya riɛm de ya la̱thin, ya riɛm de la̱thin, ya riɛm de la̱thin. And then ya wee ram wä ti kɔn ba lat cɛ thil ti ya lat. Kua kren ni luaar. Ram wä kɛ bäli bi na Nuɛɛr, ci na yɛ Nuɛɛr kɛ riɛm baŋ, mi thil lɛ ŋuɔt ti ya yian piny di ba kulɛ guɔ̱r kɛ ŋuɔt a tän tämɛ. Mi tekɛ thin, a tekɛ thin, a tekɛ thin. Ŋuɔt a tɔ̱ kɔn den a loc ni kä ji̱ dhirɛ den a kɛ wä guɔ̱r. Nɛy tëë kuay nɔmɔ create ca dui̱r kɛn kɔn banɛ loc kä ciöt yal inaath yäŋ ba lo̱k nɛy ti kɔn ɛ a rɔ̱diɛn moc kɛ organization ɛ ɛn puɔr Nuɔr TV ŋuän ŋuän ŋuän. Nɛmɛ ɛ guɛy ni rɛydɛ gɔaa. Kɔn tämɛ mi ci respect woc kä kɔn ca raan päl problem dɛ wä. Ca raan päl duunɛ mi jiäl ɛ wä mi ciɛ leŋ wec gua̱a̱r mi kun a rɔ̱diɛn moc riɛk inɛ. Ji̱n bi ti kɛn tɛm jiɛn kä America yi rɔ̱d jiɛ dhol mi duŋ tin mi pɛl ji̱n ni ɛ ɣöö ciɛ yi wä ɣa̱a̱k kä Gambɛlɛ. Bi ka̱a̱c ni ji̱ lɔr thi̱n ti kɔn ya rɔ̱diɛn luäŋ kɛ go̱o̱rikä tuɛk tuɛkdiɛn kɔɔrun yɛn nɛy da̱rɛ wä tɔ̱. Wec gua̱dun wec a thuɔ̱k. Cäŋ ni Kuoth yɛ kɔn bi na. Ɛmɛ tëëdi nɛmɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ jiɛ lath ɛn kiɛ jɛn lɛm nyäl ɛ dɛ̈ɛ̈ŋ kiɛ jɛn ɣöö in a Nuɛɛr mi ci duɔ̱ɔ̱r tiɛth kɛ tiɛth mɛ nɛnɛ. Nyamɛ naan mi bun a kɔɔrɛ walɛ cɛ ɛ cɛ social media ku thiäŋ. Gua̱a̱k ɛ go̱o̱r kɛ rɔ̱diɛn thi̱n ɛn dhol tɔɔdan ɛ ŋa̱ ŋäc ɔ. Mi ba na ku pen kuën this time, a ram a ku mind kɛ their own business dɛ. Nɛy diaal kuɛn kɛ. Ɛn ni mi luäk rɔɔdu tem ti kɛt kä tɛɛr ram a pɛl ji̱ bia rɔw pɛl. Gua̱dun ni cia wä da̱k thi̱n thil mi go̱o̱r nɛy ti kɔ̱ŋ. Ciɛ ma ŋui̱ nɛy cuuc nɛ kɛ kuën mi kuɛn kɛ kɛ unity kä social media. Ɛŋu ca nɛy da̱a̱r rɛw la lɛl ɛ guɛydun diɛn ɛ wec gua̱a̱r ciɛ ma ŋui̱ a kɛ ku cuuc nɛ nɛ nyam nan. Dhol tɔɔdan mi cɛ jiɛ cia dee jiɔn yɛ congratulation. Dee yɛn yɔn wi̱cdɛ lat yɛn ni cia liŋ kɔ diaal kuɛn ɛ. Lo̱k yɛn ɛ yɛn nhɔk yɛn ɛ bia gɔ̱a̱r ɛ bɛ yɛt kun post kä social media. Cɛ wä ni wi̱i̱dan ɛ kedɛ ci nɛy lar ɛ wä kä gaat Nuääri ti cakɔ kɛ bi mik. Bakɔ loc ni niɛŋ kä gaat manikiɛn mi tɛk kɛl mi duɔth bi yɛ wä nyɔk no̱o̱ŋni kä gaat Nuääri lo̱k yɛn ɛ yɛn nhɔk yɛn ɛ. Bia gɔ̱a̱r ɛ bɛ yɛt kun bɛl kä bia kä lat history ka̱a̱cni bia li̱w kɔn mandɔɔŋ ti ci kɔn mandɔɔŋ ti wal dɔŋ nɛy ɛ mɛ kam ni kɔ kɛ nyim kɔ. Ti dhɛ duɔ̱ɔ̱r banɛ jɔk ɣɔn. Ɛn ɔmɔ ba lat yɛ. Ala ɣöö tämɛ mi cia wä guiy yɛnɛ. A ram a ku mind kɛ business dɛ. Okay. Ala ɣöö palɛ business nɛni kɔ̱kiɛn. Min tɛth kɛ lɔcdu ŋäc ji̱n. Ram mi tɛth lɔcdɛ kɛ ba kuɛn a kuɛn kɛ. Ram mi tɛth lɔcdɛ kɛ bɛ rɔɔdɛ lät kä yio̱w lät rɔɔdɛ kä yio̱w. Tɛth lɔcdu kɛ bi la ni̱n kä holiday ni lät ni holiday ni ku. Tɛth lɔcdu kɛ bi la ni̱n kä picnic ni kä barbecue ni kä party ni ni̱n ni thi̱n. Kä number one, weth ni time du. Weth ni yio̱o̱ku. Yin er jiö idunu mi ŋɔ̱ŋ ni di kɔŋ jani. Cɛ mari diɛ kɔn luɛ na kɔn rɔ̱dan pälikä. Ɛ ram a many kɛ business dɛ kuɛn kɛ ni ji̱ dee kuɛn. Nhɔw ni bi niɛn ruac di niɛn ruac. Nhɔw ni niɛn rɛw di niɛn rɛw. Nhɔw ni club di niɛn thi̱n. Duni mi nhɔw di riɛ lat. Kɛ thilɛ mi kun nɛy ti kɔ̱kiɛn concern kä kɛn di diaal di kɛ kɔn rɔ̱dan la ku both anɛmɛ. Nɔmɔ dee kɔn ɛ guiy. Tämɛ kɔn te nɛy kɛ thiec yɛn dhɔlɔkä. Mi thil mi lɛl no̱o̱ŋ kɛ lim ɣöö ɛ kui̱dun kɛ go̱o̱r nyietdɛn ciɛ leŋ wi̱c tuɔɔk ciɛ maŋ wi̱c nɛ cuucnɛ kɛ ciɛ ma̱a̱ri. Kä yɛn nyiet lɔkä diaal mi ci kɔn wëë kuɛɛnɛ ci kɔn dhɔl wä go̱o̱rɛ kä tämɛ tuɔɔk wee ɛn dhɔl go̱o̱r kɛ nikɛ. Cɛ tëkɛ mi gɔaa mi nhiam nɛ nɛn nyier nɛ biɛ wi̱c jiɔn nhɔakä ji̱ lɔ̱ŋ. Wi̱cdu ku gäi kuec lɛ wä thiec kä ben ni nɔmɔ kä wut di jɛ la jiɛn bɛ ciɛ wä go̱o̱rä kui̱ lɛ jiɛn. Bi wa cɛ lɛ wä jɛ guayɛ pi̱i̱th in ko cɛ kän ji̱ bee. Kä jiɛn ji̱ ram guɛy ni yɛ. Naŋ nɛ ni yɛ kɛ lɛ bol nyiɛ ma rɛn duɔth jɔw täm mi ca ni duɔr kui̱ mi ca wä guɛy kɛ kɔn tämɛ. Lip kɔn a kɛ car mɔl mi thɛ guɔm naŋ kɔn thin. Ha wala yɛ ŋän nya bor cɛ bor wat. A ma go̱o̱ri kuɛn yulɛ dual nyamar la wä lany jɛ lɔar. Wërɛ bi rɔɔd wä lui̱th kä kɛ mi yi guiy yi kuiy wä jɛ kä Uganda. Kuiy wä jɛ kä Kenya. Jiɛ yɛ ro̱l buny jiɛ yɛ kä Egypt. A nya wei gua̱a̱r loc ni ji̱n jɔw mi tëë män da̱rɛ wä. Biɛ wä nööŋ bi ben i̱ ciek number one gua̱a̱r mi ti thi̱n. Bɛ män kɛ ti ri bɛ kɛ lɛ wä jɛ. Canɛ nyuur baaŋ. Hey, ciɛ cuɔ̱c tɔɔdan. Tämɛ duɔ̱ɔ̱r yɛ bɛy bɛy mi di̱i̱t kɔn a lim nɛ a kɛr ca̱r mɔlɛ. Bi dhɔl kɔ ben bikɛ bɛ cuɔ̱ŋ ji̱ kakɛ ka wa̱i̱ni wäkɛ cuɔ̱ŋ a bɛk yani wäkɛ. Anɛ i̱ bɛ go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r tith ɛ cuɛt ciɛ jɛ latdɛ a kua lat yɛn ni gɔal luny yɛr wec gua̱a̱r. Kam nɛn rɔ̱dan kɛ wä tëë ni ban rɔ̱dan kam thaar yɛn. Ɣɔ̱ŋ bɛ wä tekɛ mi guic yieen a wä ŋot wä ŋu buɔy. Cɛ wä jɛn ni nyɛ lɔkä bɛ ciɛ mar wecdan jɛ da̱k mi ca wä guɛy kɛ jɛ. Thilɛ dhɔl kɔn ni no̱o̱ŋ kɔn kä thilɛ ram mi kuɛn mi ca jɛn Ŋundɛŋdan Ŋundɛŋ mɔ biɛ mɔ. Hee banɛ wä pal thaarɛ kɛ wä bɛ kɔn lɛ lony duɔ̱ɔ̱r ɛ tiɛth cuet. Ba lɛl i̱ tämɛ mi la bak ruɔ̱n bɛ ciɛ tɛk kɛ nyiee bo̱r cär ba rɔ̱diɛn lɛ ko̱m ko̱m kɛ bo̱r cär ba nieu a ri̱th ba lɛ wä lor bɛ wee dayɛ bɛ tëë di kɛ kɔn duɔ̱ɔ̱r. Hee hee. Ɛ la̱t mi di̱t mi ca lo̱n kɔn lo̱ nyiee maar kä canɛ cuuc. Kä mi ca kɔn ni niɛn te niɛn li̱pä bikɛ bä cuɔ̱ŋ kä bɛk yani kɛn wuni ɣä ay kanɛ ŋa̱c lo̱ wec gua̱a̱r. Kä dhɔl lɔkä mi ca ɣä tiɛɛl ikɛ ɣöö nɛnɛ mi tëëkɛ ciek lɔkä mi ci da̱k ba cual i̱ ciɔadɛ mɛ wal ɛ ciek ŋueen. Nɛy diaal dee kɛ yo̱o̱ maarä kä lɔ raar mɛ lɔ kiɛɛr mi tëëdi kä ku kɔn rɔ lɛ kuɛn di mëëdan. Dhɔl. Ka kä Malaysia ka tin ikiɛn bak nyuur kɛ a tetkiɛn kuɛɛr buɔ̱ɔ̱r. Ka kä wec mɛ cuali Uganda. Cikɛ te lut lut ca rɔ diɛ lut ti diaal i̱ go̱o̱rkɛ. Ɛ bi ben i̱ nyieth wuɔr nyieth wuɔr jiäkäni nyieth wuɔr kɔ ti ri dam nɛy kä ti. Nhɔakä ni dho̱o̱l mi daap kɛ kɛ kɛɛl. Mi cikɛ wä duel gɔ̱rä kɛɛl ɛ jɛn dho̱o̱l ɛ go̱o̱rɛ. Kɛ ɣöö jɛn dho̱o̱l ɛ ŋäcɛ. Thilɛ ɣöö ba kɛ kuɛn kɛ kuɛn amɛɛdan a gat nyɛŋueen nyɛŋueen. Ŋa̱ckɛ ciɛ mani mɛɛdan cikɛ la thar ria̱ŋni riep jiɛ yɔ̱ŋ kɔŋ mɔ a kër ciɛŋ ni wi̱caar. Kä mani ni duel in thɔŋ gua̱a̱ kuɛn ji̱ thi̱n. Nɔmɔ ca lo̱c nyiee kɔ ti kɔn in dam nɛy kɔ kɔ mäni ruac ti. Täämɛ loc ni nɛy thi̱n gat nyɛŋueen nyɛŋueen. Kɔ mi yɛ i̱ däk ɛn gat nyɛŋueen nyɛŋueen ɛ introduce kɛ. And then bi rɔ lɛ wä go̱o̱r gat nyɛŋueen nyɛŋueen mi ci lɛ guic dɔ̱ŋ yɛ lɔ pɛl bi lɛ wä thi̱n. A jɛn tëë ti na thi̱n mi ca kɔn lip ni a ker ca̱r mɔr nyiee bo̱r cɛ rian ɛnɛn. Liep a kär kɔ lip kɔn lɔar bak mi kui̱ mi lipi. Tikɛ like matter of 20 years, tikɛ matter of 8 years. Thilɛ cɔw kä ci wee go̱o̱r. Dhɔɔlɛ kä Gambɛlɛ yikɛ wee kuak. Gɔ̱a̱r kɛ ni gɔ̱a̱r mi thilɛ mi wäk gɔ̱a̱r gɔ̱a̱r mi bi bi tuɔ. A yi tekɛ 20, do you think wɛkɛ? Kula ciek ci go̱o̱r a ɣän ciɛ kula yio̱w lo̱w tɔ. Canɛ bi go̱o̱r rɔɔdan duɔ̱ɔ̱r kɛn a tiɛth kɔn a li̱p a gua̱a̱mɛ rɔm nɛy gaat ëë thaar. Gaat wurɛ mëë ya da̱k ya i̱ tiɛ piny kɛ kɛ ti ro̱o̱mdiɛn kui̱ni ɛ wɛy a ɣɔt. Ŋɔ̱a̱ŋ a bi dɔɔŋ bi jiɛ ti nyuurä. Duɔ̱ɔ̱r tith ɛ pucu. Tämɛ dɔmɔ ba la̱r yɛ kɛ majority of you guys cia comment kä jɛn ŋa̱t kä mi na la wa waŋdä tha̱a̱ny thi̱n ɛ bä wä hee kukɛ comment mɛ nɛy riaar rɔ̱diɛn luäŋ kɛ go̱o̱r kä riɛk mi tëëdi. La löökɛ ni ram mi ci rɔɔdɛ wä luäŋ kɛ go̱o̱r duun ɛ ɣöö cɛ nööŋɔ bi na bɛ tuɛk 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 thaar ɛ gɔ̱a̱r kɛ wändi ca liŋ. Hee yɛn gaat ɛ tɔ̱ cuarɛ nyin kun nhɔk yɛn cuarɛ kɛ päl. Nɛ mɛ dee kac ɣɔp jiɛ la thi̱thi̱n kɛ ɣöö mi ci rɔɔdu luäŋ go̱o̱r kä bɛ wä te tuɛk tuɛk thaar duŋ ram dɔ̱ŋ. Go̱o̱rä ni rɔɔdu näkä mi ca wi̱i̱ pɛl i̱ rɔɔdu yɛ cuɔt. Ɛ tekɛ mi ci lɔcdɛ wi̱i̱n ŋɛ wäni ci pɛl ɛ gɔaa yɛ inɔ. Ay la wä luɔrɛ la ɣöö thilɛ mi kuɛn jɛn lar yɛ. Rɛwdɛ ni ɣöö tekɛ culture nuɔrɛ mi bä kulɛ lar yɛ yɛn dhɔl. Kuɛn ɛ nɛy but wun nuɔrɛ ɛ mual kɛ la yiɛth kɛ piny for no reason. Ala jiɛ naan luɔr amɛ naan. Cia mual kun ku thuŋ yath piny a leŋ wä la ɣak nyuurä ŋu ci na rɔ ɣak cuŋä ben inɔ. Mi thop ni flower yi kuɛn yi mol itum piny. Okay, thop ni flower biɛ ɣak biɛ ki̱i̱ bi tetdɛ käp biɛ naŋ kä line cie muɔri tin wa ilor kɛ bi wecdun. Kɛ ɣöö kuɛn item kuɛn kɛ kä ma ta̱a̱ thilɛ kuɛn mi wa kuɛn luaak. Peki kɛ ɣöö ya ikuɛn kɛ nɛy tɔ̱ bi wi̱i̱ yan ni bi̱i̱diɛn no matter what. Wä nyuuri ji̱n ala ɣöö ca rɔ̱diɛn thol da̱a̱t luɔr kɛ ji̱ kɛ diit wecdiɛn thilɛ mi kuɛn kɛ ji̱n kuɛn i̱ pay bɛ raar mi tekɛ panan ya i̱ ku thuŋ ca̱t diet ci la kui̱n dhɔriɛn bi nyin kiɛ la̱t. Ciɛ ma rɛy ɣöö yi̱th kuɛn mi tëëdi. Ci ma kuɛn ɛ raan ɛ la leth ni kɔ bi ɣɔl ɛ bɛ tet rɛy di tekɛ kuɛn mi a tuɔ̱c ni̱n da̱ŋ wä rɛw. Mi ba bul ɛ bɛ puɔ̱t. Ëë kuɛn mi thuk kä Matar a ker ba naŋ ji̱ kä hotel a tet ku thuŋ dɔ̱m a yɛn dhol jäl ni ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w kä social media. Ɛ kuɛn mi gɔaa mi tëëdi. Kuɛn ɛ yi̱th inɛ mi yi pay ben. Ɛ jɛn wä mi bä la̱r yɛ kä culture an thilɛ ɣöö bi na rɔ̱diɛn ɣa̱k nyuurä beni kä ɣa̱k nyuurä mi nan gua̱a̱ bɛ thi̱n beni. Thilɛ mi yɔl ɣa̱k nyuurä mi ci kuɛn i̱ yɛ yu muɔl i̱ yɛth piny ŋäc yu mual ku yɛth piny rɛy nhial. Rɛy nhial Gambɛl kɛnɛ Adith mi bun a thi̱n i̱ ciaŋ bi mual ku yiɛth piny mi thut ku lɔɔth kɛ luaar baŋ kɛ thop flower for what? Thop ni jɛ gɔaa ni bi buɔm a gɔaa flower ni te da̱rɛ wi̱i̱ kam jɛ kɛ respect. And then bi buɔm lɔcdu bi dun ɣak. Bi moc kɛ ki̱ dhiŋ bi tetdɛ käp ciɛ naŋ kä hotel bi ciɛ muɔri kiɛt kɔrɛ cɛ thuɔ̱k. Ɛŋu lat kɛ? Thilɛ mi go̱o̱r mi yiɛth mual piny, yiɛth mual piny ma cɛ kɔ däk. Cɛ kɔ gäy bɛ ni kɛ dhaatu. Cuarɛ na no̱ŋ culture mi thil kä kɔn. Ni ci kɔn wä kä flower kä ti na rɛɛk ithɔkɛ. But biɛ kam jɛ gɔaa. Mɛn ni ŋän one day mi wa kuɛn ni mual ku yiɛth piny wi̱i̱ kam flower. Yiɛth ni mual ku piny leth ni ciɛdä. Okay? Bä kulɛ ŋa̱c ɛ wä that is a kind of surprise. Flower ba ŋɔ surprise jɛ ca mual yiɛth piny for what for? Biɛ kam ŋä ta̱a̱ cuŋä bi ŋä ɣa̱k bi ŋä moc kɛ ki̱th bi tetdä käp bi ŋä naŋ kä hotel an cuɔ̱ŋ. Mi tëë ti ja̱t ja̱t tɔt bikɛ thop kɛ kuën, kuën kɛy ni ti ri ci kɔn dap ti ciɛ kuën mi yɔal i̱ wäni moc ni kɛ ti ruak ruak kɛ kem ni kɛ cie mani kɛ ɛn wut in nhiam ɛ i̱ kuën mi tëë gaat. A ɣɔw kɛ tëë yɛ kuën ci bikɛ diël kɛ gaat kɛ thilɛ mi kuɛn kɛ mi tɔt mɛ ci duɔth in dun thot bɛ kui̱dɛ bɛ kui̱ di̱n ɛn bi cam ji̱ ram mi naan in tekä la̱p. Kui̱ tɔt ɛ lui̱t lui̱t dan ci jɛ ba kaŋ cie muɔri tëë bi thi̱n ci na cuɔ̱ŋ jɛ inaŋ already yɛn you guys are lucky. Jɛn ɣöö tiɛtɛ ni rɛy muɔlä. Cuarɛ muɔl for no reason. Mi ci moc riŋ yu tit yiɛth piny. Bi nɛy inaŋ ni kä social media mi kin mi nɛn kɔn ji̱ ciökni kɛ ɣöö lo̱ŋ nɛy ni li̱eŋdiɛn ti jiɛɛt tɔ nööŋ kɔtɔ. Ɛ ɣöö kuën a ci jiɛk. Ŋa̱th na ram mi loc cäŋ. Bɛ wut wec bɛ wut nööŋ. I don't mind. Kɛ ɣöö kuɛn kä Pa̱a̱n Gak, wi̱i̱ kuɛn kä Gawär, wi̱i̱ kuɛn kä Bäntiw, wi̱i̱ kuɛn rɛy Lɔɔkä, wi̱i̱ kuɛn kä Ji̱käny Ki̱i̱r. I don't mind. As long kɛ gaat Nuäärä miɛŋ na rɔɔdan, how come? Ni wen ɛ ɣöö nan kɔn mi kɔn bi thieŋ wi̱c na rɔ mikɔ. Okay? Ɛn ni thok ɛ ci wä wi̱i̱diɛn ɛ bi wä ruac kɛ jɛ. Tëë ŋu kä jɛn thok Nuäärä mi kɛɛl ɛ pɔr nɔn bäth. Carɛ wi̱c na bä. Kiɛ duer ɛ ɣöö kuɛn kɛ na ram mi ŋot puɔ̱nydɛ jiäk rɔɔdɛ bumɛ lɛ ɣöö derɛ kɛɛl nööŋ yɛ cäŋ thim mi derɛ nööŋ bä derɛ lɔcdɛ jakä tɛth. So what? Aŋa mi ŋäc time. Okay? Kärɛ na moc problem wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi dhɛ mi wiɛn kɛ nɛy diaalɛ. Ay yo ŋak ram mi gɔaa lɔ̱ŋ nothing mi wi̱i̱nɛ. Ay ŋak ram mi jiɛ lɔ̱ŋ ca ituk kä community. Ɛŋu kun a rɔ̱diɛ lɛ both a ram mi ku mind their own business. Ŋä ram mi a kuɛn, I support you. Ni ɛn ji̱n nyam nan kuɛ ji̱ dhatu ni ɛn wee jiɛ ni thin raar mi kuɛ ni. But jiɔ ji̱ congratulation janɛ lɔcdu kä tɛth kɛ dhol ti ta in dɛrin. Dhol bär a kɛ janɛ lɔcdu kä tɛth kɛ jɛ life too short. Mi nhɔk i̱ leni jɛ cuarɛ wi̱c na bä yɛ mari bi na wuni kɛ wi̱c. Wecɛ da̱k dha̱a̱du bi kua̱ buni na kɛ wi̱i̱ mi ya duun tɛth kä lɔc nɛn ba duun wi̱i̱ kɛ ɛŋu. Ci na rɔ̱diɛn ŋi̱i̱c cia mi jiääk. Wi̱c miɛn mi tɛth nyimɔɔr wun mi ya kuɛn yɛn nyi̱ri cuarɛ rɔ̱du la kuɛ sɛl a ɣɔt ɛ leŋu. Gari ŋu ca rɔ̱diɛn la kua la jɔr, how come? Thilɛ wun mi imɛ ben ɣä ni ɛn ji̱n curi ɣöö kuɛn ŋɛ nyan mi tuŋ tëë ɛŋu. Kɔn bi kulɛ pay ni kɔn kɛ kɛ jɔ. Banɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ala män. Banɛ cieŋ jiäk for what reason? Wun ti di̱t mi ciaŋ na jiäk. Wäkɛ kuɛn kɛ ca na nyuɔ̱th ɣöö kuɛn nyiet ti tɔɔt ti tɛkɛ benefit. Ɛŋu dee lɛ lo̱o̱k ɣöö wä män lɛn dhɔl kiɛl ɣöö nöŋ. How come? Kä kɛn kä ku wä kä män dhɔl i̱ bi dhɔl i̱ ben kä män kiɛn wä yɛ sharing. Sharing is caring. Ɛn a rɔ thuap, so what? Ɛŋu duɔ̱r? Ala wä nɛ mɛ ɣä? Ɛ 25. Ɛ 2025. Ciɛ 19, inɛnɛ, bi kɔn ɣa kɛ ta̱a̱r ɛ cieŋ ɣän. I̱ kɛ ɣöö kɛ kɔn ji̱ rɛ cieŋ ti kän ɛ ca̱r yɛn gɔ̱ŋ ji̱ rɛ cieŋ for what? Wanɛ rɛ cieŋ banɛ nyi rɛ cieŋ wä la̱t. Mi ti rɛ ba i̱ wä ko̱o̱k ɣöö i̱ cieŋ ni la ciek rɛ cieŋ moc rɔɔdu kɛ pay. Jiɛli kɛ thi̱n i̱ thil ti tia̱a̱n i̱ jan rɔɔdu kä bi dɔŋ for what for? Mi ci kirim mi nyan ciemɛ ta̱a̱ yɛ kirim luäŋ bä te ta̱a̱dä nɛ mi jaŋ kɛ ŋämɛ. Bi ram mi luäŋ kirim bɛ kirim dɛ la dɔŋ wɛɛdä. So what? Ɛŋu? Ci na rɔ̱diɛn bi ya ciɛ marä wi̱c muɔ̱ɔ̱l a kuanɛ rɔ̱dan kum gaari ŋu ka rɔ̱diɛn mi la jɔ̱ɔ̱r. Why? La lo̱k yɛn raandan mi ci Kuoth ilɛ luɔ̱ɔ̱c ɛ tëë mi lɛn ɛ lɔcdɛ lɛ jakä tɛth kɛ jɛ. Bi tuɛk tuɛkdan kɔɔr ɛ la nɛɛni na kun a comment. Yɛn gua̱a̱r wiakä kɛn gua̱n di̱t. Okay. Ba yɛ lɛ wä rɔm kɔn nɛy lɛl ɛ wä kä dhɔl. Ɛŋu dee yɛn go̱o̱r wä bia duɔ̱ɔ̱r muɔmɔ? Why? Mɛn yɛn dhɔl bɛ go̱o̱r kɛ mi muɔm yɛn ɛ kä gua̱n di̱t ni dee lɛ bä muɔm kä nɛy. Kuɛn i̱ ŋu bä? Wecdan i̱ walɛ mɛn bä kulɛ la̱r yɛ kɔn ɛ ti kän ɛ ɣɔp tin ɛ jak kän ɛ jɔy. Mi bi nɛ la̱r yɛ gɔaa. Okay, kɛ ɣöö thilɛ nyin enjoyment ti te thi̱n. Ɛn täämɛ, mi ci kulɛ bä loc kä enjoyment ɛ kuk ɛ jɔp tin ɛ jadu enjoy ɛ. I̱ wa thilɛ lɔc mi la dɔŋ di ŋu bä. Mi ŋot ti rem rem biɛ wä enjoy kɛ ram mi na nɔŋ guic ji̱ la wä gɔaa kɛ jɛ. Ram mi naan guic ji̱ ci dɔŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ ken ɛ ben kä ji̱ ɛŋu kui̱ both a bɛ yu nyuur kɛ nyuur ɛ go̱o̱r ciɛ go̱o̱r bä. Ɛ jɛn tëë ti na thi̱n ciɛ mari. Go̱o̱r ni jɛ wä muɔ̱ɔ̱ny ni rɔ̱dan kɛ peace of mind. Mind your own business. Business du mi liti wä. Ji̱ ram mi te nyuurä libi dun mi libi libɛ. Ram mi te jäl yi dun jɛ a jäl. Cuanɛ rɔ̱dan lat jɔ̱ɔ̱r. Cuanɛ rɔ̱dan campaign kɛ ti lat kɔn kɛ. Thilɛ guam bɛ kɔn naŋ thi̱n. Thil wec thilɛ mi wiɛn kɛ. Ala tëëk naan ci Kuoth ɛ ka̱m ji̱ ɛ jɛn la̱a̱cdu. Mi wä ni̱n ku wä thuɔ̱ɔ̱p i̱ wä bi ŋak la̱a̱cdɛ lɔ lɔ puc. That is life. Okay? Life is too short. Bi lɔcdu jakä tɛth kam naan ŋot wäŋku kɛ guey ŋot ciökku kɛ ja̱a̱l. That is life. Okay? Mi nhɔw i̱ biɛ la̱t. Nhɔw ni ma̱th kɔŋ ɛ ji̱n ɛ. Nhɔw ni ma̱th tapä. Kuɛ da̱m ɛ yɛ lɔcdu. Nhɔw ni wä bi cɔw go̱r muɔɔr kä ɣet. Nhɔw ni wä bi la go̱r mään but thi̱n ni ciek mi nhɔw ji̱ wi̱i̱ kɛ jɛ. It's okay. It's up to you. Kɛ choice is yours. Gueyni tëë wec muɔ̱ɔ̱n mɛ thil ram mi kula iŋa control. Mi yi cop kä run i̱ 20 ka wa̱i̱ thil mi go̱o̱r kɛ ji̱ ɛn muɔ̱ɔ̱r bi la i̱ du guey lɛ ji̱n. Go̱o̱r wee bi la rich, up to you. Go̱o̱r wee bi la yɔ̱ŋ kɔaŋ, up to you. Go̱o̱r wee bi la mät ra̱ŋni, up to you. Go̱o̱r wee bi la ram mi kuk puɔm ni gurum ni cien ni, up to you. Kɛ ɣöö li̱w ram ɛ lia̱a̱dɛ ram ɛ kärɔa kɛn gua̱n Kuɔth thil ram mi käp cio̱ŋa. Jɛ ram ɛ kɛ car kɛ. Ci ji̱n ɣöö bi thɛn ni la̱a̱cdu lɛ ɣöö ji̱n kärɔadu. You just gui̱i̱ni tëëkdu lɛ ji̱n, it's okay. Ɛ ji̱n ɛn an dɔ̱ŋ bä la̱r kɔn canɛ rɔ̱dan moc ɣa̱a̱c ti thiak thiak. Okay? Mi nhɔk ram mi ji̱ cieŋ ku ruac kɔrɛ ceri ni ŋu kä ji̱n in ci cuth yɛ dee pal. Nɔmɔ ba la̱r kɔn in gɔaa ji̱n ɣöö yɛn ŋuɛni. Nɔmɔ wuɔc jɛ. Cuarɛ ma luɔr kɛ pilawa ri nyuurä. No. Pilawa ni kä ka wac thop ji̱ cuŋä. Ci na mual kin yiɛth piny i̱ ba pilawa kulɛ thop in a rɔ̱diɛn kulɛ duɔt ciek kɛ jɛn mëë la nɔŋ kuɔn mual i̱ mëë ran. Kɛ ciaŋ gua̱ndɔɔŋni kɔn. Ɛ kind of respect nɔmɔ. Okay, mi ji̱n kaw bi ciënu bikɛ nöŋ kuän mual mualä. Nɛy tin kɔn la cɔ ja̱a̱ŋ ku kɛn cɔwdu. Bi ɛ la̱t inɔ. Ɛ mi la lɛl kɛ jɛ nɔ mëëdan bä ɛ wee thilɛ kɔn tɛy bolɛ. Ci kuän ci rɔɔdu dee guɔ̱ŋ ji̱n cieŋ wu bäär. Ku diɛw kɛ jɛ dɔ̱ŋ dee jiɔm derɛ yiet derɛ bi gɔaa nhial wanɛ mɛ dee nɛy te jɔw dee kɛ lɛ ga̱a̱c ɣöö ŋun mi tuɔɔk. Ɛ jɛn ni naan dɔ̱ŋ kua ila lɛl kɛn inyuurä. Ala ɣöö mi ciɛ kap ɛ gɔaa mi ci cop kut yɛn naath bi ɛ la̱th piny ni muali kɛ ɣöö ci tuɔɔk bä cɛ bä pɛn. Kä mëëdan ɛ tuɔɔk la tiathä. Cikɛ ɣa̱l ni ti̱ti̱ di̱t duɔ̱ɔ̱r yuɔr piny a koc inɛ kidɛ yɔɔt di̱t nyɔn ni jɛ la̱th ciɛ jɛn. Tëë kɔn kɛ tuɔɔk ti la tiath. Ba kä la̱th piny nyuurä mäth ba thac ti jɔl i̱ la̱th piny ba kä kul la̱th piny mäth kɛ ca i̱ gɔ̱r bi kuän i̱ bɛ tiath rɛydɛ. Ɛ kind of respect nɔmɔ. Thilɛ pilawa ni thok kɛ muali. Mi ciɛ wä luɔr kä matar ɛ ciɛ cäŋ kuendun. Ɛ ciɛ cäŋ inan wi̱i̱ kuen. Wi̱i̱ luɔr i̱ jɛ kä matar kɛ i̱ ciɛ i̱ wä guil. Bi pilawa bi rɔm ni kɛ tet ku da̱rɛ bi ɛ kam jɛ. Bi ɛ ɣaak. And then bɛ pilawa bɛ kɔaar i̱ nyam i̱ di̱t. Bi tetdɛ bi ɛ gɔn. Bi cië muɔɔr i̱ kiɛt bia wä rɛy thɔr biɛl. Cɛ thuɔ̱ɔ̱c ca kuën inɔ mɔ i̱ yɔm mi kuɛ wa cieŋ in kuën i̱ jɛ. Ɣɔn bi muɔl wä kɛl bia yiath piny bi muɔl wä kɛl bɛ te cuŋä bi tetdɛ käp bi ciɛt ɛ la̱th. I̱ yɔm bɛ tet ku da̱a̱r ɛ käp bia rɔ̱dun jiɛc kɛl bia rɔ ɣaak. Cɛ thuɔ̱ɔ̱c ca la kuën inɔ mɔ cieŋ bi muɔl i̱ yiath piny nhiamdɛ ɛ kind of respect. Ku welcome ni jɛ kä lacdu. That is life. Cu ɣöö bi na la wä nyuuri muali. Ɛn cie bäri rɔɔdɛ campaign nyuuri muali kɛ ci wuri di rɔɔdɛ campaign li bi ji̱ muali kɛ pilawa li ŋu ci la käny la pilawa muɔl muɔl. Kɔn thil kɔn pilawa ni la thop kɛ mëëdan kä ŋuɔt dap kɛ kɔn. Niɛn kɔn nɛy ti ruac ti ka̱n maran mɛ lor kɛ flower kä cua i̱ bi dap pɛli kä ŋäc mi leti. Nɔmɔ guɛy ni jɛ gɔaa lakin ciɛ culture an, to be honest, ba la diɛ yɛn ŋuɛni. Kɛ ɣöö kɛ kɛn yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ kuën in täämɛ go̱o̱ri ɣöö mi ci ma culture an guɛy rɛydɛ. Mi ci kɔn culture ka wa̱i̱ nhɔk ci kɔn nhɔk ɣöö nɛnɛ banɛ kuën banɛ mual kɔn tuɔm ni piny gua̱ kuën kɛ ɣöö mëëdan kä kuën nuäärä. Ala ɣɔ̱k ti kɔn ala ɣɔ̱k cua̱a̱y mi nyam mi liɛp kɛn ni jɛ. Ɛ nyam mi tɔt mi kualɛ mɛn ni jɛ kɛ ɣöö ca bi naŋ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ba ɣɔ̱kdan dhiec kɛ ciɛ kɛɛl ba kɛ naŋ jɛn cɔ nyal kɛnɛ gaan man ba kɛ cua̱a̱y ciɛ mani. Ba ciɛ mɔ ba wä ka̱m jɛ nyal. Ɛnɔnɔ ba ciɛŋ ala ɣöö nɛn ca bi go̱r ɣöö bɛ te go̱o̱r ŋuan kɛ ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö tɛn nɛy ti ca mɛk. Okay. Ɛ jɛn inan dɔ̱ŋ tuɔɔk kä mi kuën inan dɔ̱ŋ cɔal i̱ ɣöö kuɛn kɛn jɛ luaak nyam mi ci wut inhɔk ɣöö bɛ kuën. Ɛnɔ bɛ ben kɛ ɣɔ̱k kɛ da̱ŋ wäl dhiec ti kɔn la cuay kɛ ciɛ diɛn kɛɛl bɛ kɛ nööŋ kɛ gaan man kɛɛl ba kɛ naŋ luaak ba mar ba kɛ wä lat ba ti diaal lat bikɛ gɔw and then ba ŋa̱c ɣöö nya ŋa̱t ikä kuɛn kɛ jɛ cieŋa. Ɛnɔnɔ gat ŋa ma ŋu kä cieŋa kuɛn ɛ nya ŋa̱t. Ɛ ji̱n kuëndan mëëdan. Thilɛ mi cɔal i̱ ɣöö bi pila war community kädun kä kɔn ɛ ti kual cɔl i̱ bo̱r cär community da. Ɛ bi lɛk ɛn way bi pila war mi bo̱r kɛn mi car wä nɛy kɛ ji̱n kä. Mi cia wee guic yɛn ɛ. Kɔn tämɛ yal inɛn ala wä ca pila war ni lɛ wä no̱o̱ŋ la ni nyin community kä. Nɔmɔ guɛy rɛydɛ tu kɛ tëkɛ pila war iti ti ca rɔ̱diɛn lot kɛ ɣöö nɛnɛ ba lor raan ɛ. Ɛ cäŋ ɛ bi community kädun ciɛ pila war mi yɛn. Mi wi̱i̱ raan lor kɛ pila war mi yɛn ciɛ la da̱k ram ɔ ni kɛ a gek mi di̱i̱t. Mi wi̱i̱ kɛ jɛ ram ɔ wi̱i̱ kä jɛ wi̱i̱ kä jɛ ji̱l kɛ pila war mi yɛn ni nɛnɛ ciɛ da̱k. Jiök ni jɛ canda. Pila war nhök kä kɛɛliw ɛ rɛydɛ dɛɛr kulu. Ɛ jɛn nan bä la̱r yɛ tu da̱a̱k kɛ pila war bɛ ŋɔ̱a̱ŋ ɛ bi raan wä ci kɔn da̱a̱k. Ɛ kä ŋäni cɛ gɔaa bɛ rɔ mi yɔɔ cuɔpdun kä hotel bɛ i̱ jiök ku wä dhɔr muɔɔr ɛ hotel mi jur ŋän kɛ yio̱k ɛ bä ku lɔ tɔ̱ɔ̱c thi̱n kɛ i̱ ci ŋä nyuɔ̱th da̱a̱k ni kä matar. Ɛ jɛn nan dɔ̱ŋ tuɔɔk ji̱n ɛ dɔ̱ŋ bi lɔ wä ben i̱ wi̱i̱ raan lor kɛ bo̱r cär i̱ run mi wi̱i̱ rɔ ri wi̱i̱ jiɛm mi bi jɛ. Bi wee wi̱i̱ pila war mi ca̱r kɛn mi bo̱r wi̱i̱ go̱o̱r ba riɛm mi di̱i̱t nɔmɔ ka̱n kumɛ liŋ kuɛy yɛ pila war mɔ. Ɛnɔ ɛ jɛn nan dɔ̱ŋ dee la̱r yɛ la wä tiɛt rɛy pila war ti kɔn käm yɛn kɛ män. Kä tiɛt i̱ thop i̱ thop yɛn kɛ tu muɔl inan ciɛ rac. Mi ci nɛy nɛn la gäy nɛy wä duɔk kuɛl ben kɛ ni röl ka wa ya ilɛl kɛ la̱t mi ciɛ mar. Ɛ ŋuc cɛ bɛy nɛn yɛn kɛ riet wur mɛ di̱t ɛ jɛn ma gat däman ma rep taŋ däma yäw ni mi ciɛ ka cuɔrä. Ɛn nɛm kac tut wä kä miak kac kɔn thi̱n i̱ wec kua̱r. Bumɛ tet gua̱th riapɛ kɔn naŋ thi̱n. Bumɛ tet i̱ kɔn i̱ mat kɔn tut wä kɛ culture kɛɛl. Ɛ ji̱ raan ɛ ji̱n turuk te wutdu kɛ dhur kɛ culture ru tetdädu. Kɛ raw bol mi ti̱i̱t kɛ tuaru kɛɛl. Kɛ di luak kuɔth. Confusion a ɣä ker ji̱n mi ji̱n panan luak kuɔth wer kɛ panan luak kuɔth kɛ ni di luak kuɔth ti thiet do̱ny mi rip rip. Ti duany kɛ la nyin bol la nyin dom pieny de kɔn no. Nyin luak kuɔth dia lɛl kɛ kɛ bɛra lɛl kɛ kɛ bɛra lɛl kɛ kɛ mäth mäth kɛ wä bi kulɛ wä kɛɛl kɛ kuoth. Okay. A la nyin wec ti kɔn lɛl kɛ kɛ bi kɛ te leth la te tam dit yual kɛ kɛ. Te rɔ guɛy ni kɛ da̱a̱n kɛ ti ri canɛ mi kɛɛl ti. Ci mi wä cɛ lat in puɔ̱ny ni Jesus. A wä bɛl. Ɛ kɛnɛ jol i̱ bikɛ do̱ny kɛɛl i̱ ba kɛ kulɛ wä liny. Ey. Kä ciɛ mari gat nyam mi thiɛr bɛ lieny bɛ wiɛr. Guɛy mi a guɛy jɛnɛ. Ɛ wä te waŋ bɛ lieny thi̱n rɛy juɔl mɔ bɛ lɛ ŋäc jɔɔy wä. Ay, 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 ay. A lat mi di̱t kɛ wä tiam mi kɔn kɛn ilɔ ciɛ mar. A kɔn i̱ culture kawaini. I̱ kɛ culture gua̱a̱ ɛ dap kɛ ji̱ thi̱n. Ala wä culture i̱ diaal canɛ rɔ̱dan moc kɛ mi tɔɔt mi luet luet. Ci ŋak rɔɔdɛ moc kɛ mi tɔɔt mi luet luet. Culture dhɔaarun kɛ culture nɛɛni ti ri. I̱ kuakä lɛ bi mik. I̱ bi culture luaak kuɔth yo̱o̱ nyɔk mathin mi ci wee guiy i̱ jiɛn ɛnɛ. Romdiɛn kɛn ti cär kɛn tɔ̱ bumɛ. Cärɛ ni na nyaŋ kɛ wi̱i̱ nyaŋ ka̱m rac riet bi lec kɛ bɛ woc i̱ kɛ ɣöö yɛn a thok kɛ mi̱eth ka̱n a ŋa̱c ɣöö deri luɔk. Nɔmɔ ŋɔ̱n dɔ̱ŋ dee la̱r yɛn. Go̱nɛ kɛ ɣöö tɔ̱ rɔ̱ guɛcnɛ kɛ. Cuanɛ na pen kuël. Ram ci nhɔk ɣöö a kuɛn a kuɛn. Kä kɔn nyiri kuan rɔ̱dan a kuan back up. Ŋi̱eecnɛ jɛ kä rɔ̱dan nɔmɔ. Mi tëë nyimuɔɔr mi ci wä la̱ni mi näk na. A cɛ wä la̱ni mi bi näk na. Please, cuŋni kɛɛl kä jɛ nyam. Ɛ car mi gɔaa kä kɔn cuanɛ rɔ̱dan kueth kä jɛ. Kɛ ɣöö wä ni kɔn kä kawaini tɛn community dan kɛɛliw ɣöö yɛ da̱k ɛ lany kulu. Ciɛ yɛ thia̱a̱ŋ kɛ gaat bo̱o̱r ɛ tämɛ. Kulɛ gɔaa ni ɣöö loc kɔn cäŋ malɛ mi gɔaa Rebecca cä inɛr kɛ malɛ nya kɛ to̱ny. Ɣöö la ti kɛɛl kɛ ŋämɛ nya Green Town ŋän a Kuoth Nhial mi bɛ i̱ puɔth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö la bi̱ni lät mi ci ŋäc a bɛ nɛn kä Green Town la cu bä nɛn ji̱ cuŋ jiɔ malɛ. A Kuoth Nhial ɛ ji̱ puɔth ɛ nya kɛ to̱ny. Ni wec di̱i̱t. Thank you. Ɛ jɛn na dɔ̱ŋ tuɔɔk nɔmɔ ŋän cä go̱r ɣöö ba lɛ jäny wal kä Green Tɔl a Show, ŋän Green Tɔl a Show kan pal wec gua̱a̱r ta̱thi̱n. Ɛn kɛ tiay a ŋa̱c in gek ni, I don't know. Anyway, ɛ jɛn na dɔ̱ŋ tuɔɔk. Ta̱a̱ kɛl kɛ yɛn ni ciaŋ kɛn ni diɛn yɛ diɛn tut. Okay. Ada nöŋä politic kä this time ciɛ time politic kä ciɛ ma ŋuc yi politic rɔɔdɛ record wi̱i̱da nɛnɛ. Thilɛ ciöm nöŋ wi̱i̱ bɛ ken la da tɛm mi mat di thi̱n, but thilɛ mi bä mat thi̱n walɛ ti kɛ nyin community kä. Ti la luek na ni rɔɔdiɛn community. Jɛn na dɔ̱ŋ tuɔɔk. Jɛn na dɔ̱ŋ la̱r kɔn lɔcdan tɛth kɔn nyiri la kuan rɔɔdan back up. Kɔn dee lɔ̱ŋ a lat jɔ̱ɔ̱r. Ɛ nɛy tɔ la wa kɔn go̱r wee a rɔ̱diɛn lɛ la lat kɛ jɔ̱ɔ̱r. Mi la yua jiɛc kɔn rɔ bä kɔn tuɛk tuɛk bä lat kɛ pua̱ny kɔn way. Kuɛn kɛ ji̱ duaŋ, kuɛn kɛ ji̱ ji̱n ŋuɛt, kɛ jɛn the same. La thilɛ dɔŋ. La nɛn a ka way ni tuɛk tuɛk diɛn kä kɛ kɛr kɛ mänkiɛn. Wee mɛ tɛth luac ɛ luäŋ jiäk mi luäŋ i̱ duun kɛ go̱r go̱rɛ. Cu rɔɔdu kok, ai, ba wä liŋ i̱di, ai, ba wä liŋ inɛ, wä lɛny yɛ lat ni wal kä gua̱ndɔɔŋni kɔn yɛn thil buar bɛ pɛ. Ba lat a walɛ, hey, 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 ci nɛmɛ lɛl, ci nɛmɛ lɛl, ci nɛmɛ lɛl tomorrow. Bi na lɛ move on mi dɔ̱ŋ, ɛ ka inɛ mɔ. Ɛ jɛn ɛn a dɔ̱ŋ tuɔɔk. Riɛk Macar ji̱ la lɛn la moc ciö, ciɛ mari. Ŋänä la da ba wä politic pa da wee. Ca Riek ku wit cɛ kɛ jo̱o̱y a gar wee wit cɛ kɛ pual a cop pek diɛn in ja̱a̱ŋ. Ca kuäär a cɔal wa ya jiö ji̱n cɔal i̱ Riek ŋa lar jɛ banɛ kɔm gual wi̱i̱ cuɔ̱ny muɔc. Cu cuɔ̱ny muɔc la dhor mi cuɔ̱ny dieth a gat inay. Ba jal piny. Ba jal piny cuɔp däk i̱ yuay ni muɔt. Cuɔp däk kɛ wä ro̱o̱l bi ja̱a̱t i̱ cup ci nyaat inay. Nyɛ biɛl lɔ wäth ko̱r in bal. Ci nyaat dɛŋ ɣöö la ni ka̱cä nan. Cɛ wun kuɛ la cuɔ̱ny tuŋ gan lɛt jɔr tuŋ gan duany tuŋ gan gɛkä. Ci ja̱a̱ŋ bi luäŋ bi yiëë cäŋ ɛn ɛ dhiec duɔth thɔp a kɔm lɔ gua̱a̱l. Ca kuäär a cɔal wa. Ca jiö ji̱n cɔal i̱ Riek ŋa lar jɛ banɛ kɔm gua̱a̱l wi̱i̱ cuɔ̱ny muɔc. Cu cuɔ̱ny muɔc la dhor mi cuɔ̱ny ɛ diɛth ɛ gat inay. Ba jal ɛ piny. Ba jal ɛ piny cuɔp däk i̱ yuay ɛn ɛ muɔt. Cuɔp däk ɛ wur ɣööl bi ja̱a̱t ɛ cup ci nyaat inay. Nyɛ biɛl ɛ wäth ko̱r in bal. Ci nyaat dɛŋ ɣöö la ni ka̱cä nan. Mi ci nɛy mat kɔn Nuɔ̱r bay la thiɛk kɔ liŋ yet dee cäŋ ɛ buɔ̱n nyin la dualɛ kɔ. Cäŋ ɛ ram ɣɔr kɔ ba kɔ jiök i̱ cie jɛn bi nɛy lat kärɔ̱ bi ma̱a̱rä nɛy kɛ Jesus Kuoth ɛ cak raan. Ca kuäär a cɔal wa ca jiö ji̱n cɔal i̱ Riek ŋa lar jɛ an a kɔm gual wi̱i̱ cuɔ̱ny muɔc. Cu cuɔ̱ny muɔc la dhor mi cuɔ̱ny ɛ diɛth ɛ gat inay. Ba jal ɛ piny. Ba jal ɛ piny cuɔp däk i̱ yuay ɛn ɛ muɔt. Cuɔp däk i̱ wä ro̱o̱l bi ja̱a̱t i̱ cup ci nyaat inay. Nyɛ biɛl lɛ wäth ko̱r in bal. Ci nyaat dɛŋ ɣöö la ni ka̱cä nan. Diet nyɛ man nani nyɛ diɛn tut kɔŋ. Män di pan nani ti gɔw. Okay. La wä mi yi ran wäl lɛ bä waŋ na kä mi yi tiɛth. Kɛ wä mi ci dhor ciëw mi gɔaa cieŋ mi tekɛ fa wa wi̱i̱. Mi cɛ kulɛ wakɛ ciöök la wuni la kɛy ni gɔaa. Ni ɛn kɔn yɛ wä kui̱ nɛy tuanu ɛn nɛy kulɛ dä. Täämɛ mi ŋäc nɛy tua tɛkɛ ti dee nɛy kɛ kɛt. Ɛn nɛy gaat kɔn i̱ cuc kä Pan Gak. Ɛn nɛy kɛ moc kɛ buɔ̱m mi di̱i̱t. Walai bi män in cɛ ma tuar kɔ ya kɛ rɔ riet kɛ thuɔmni. Kɛ la go̱o̱r ni tuar mi te thom mi ba wä subscribe kä YouTube ŋu ci nɛy cuc nɛy. Ci tuar te gɔw te kɔ la puɔ̱ny kɛ wec ci kɛ jiɛn. Nyin wec cakɛ kɛ lɔ. Ɛŋu yua nɛy ku moc riɛk wun wial technology nɛnɛ. Technology mɛ ko kɔn ci nɛy lɛ la ji̱ rɛɛ. Ci nɛy la ji̱ cieŋ ti gɔw. Ci nɛy ku gak däär wan. Thilɛ tuaarɛ cieŋ ti lɛl ben. Thilɛ tuaarɛ ti bak. Duɔ̱ɔ̱r yɛ nuɛɛn a gɔaa. Jɛn ɣöö gaat ɛ. Bumɛ bi Kuoth bɛ yɛ puɔth. Bakɔ yɛ ciöl Kuoth kɛ wec anɛy da̱. Kuec tuarɛ. Rɔɔdɛ naŋ raar yɛ nyin nyɛ wal gat wec. Wec dam mi di̱i̱r, wec nyarɛth cɛ dee pɛn. Wec mi te man cɛ dee pɛn. Gok gok ɛ nyada. Ciɛ turuk mi wec jɛ kɛ mɛr kɛ mɛ turuk mi di̱i̱t kɛ köpɛ. Nyaŋgɔn la nhɔk i̱ cɛ nja i̱ nya wuɔr wɛ. Yɛn cuarɛ lɛ diɛɛr. Green te nhiam kɛ Sedan kɛɛliw cäŋ ba bol man cuŋɔ. Bi nɛy ku tey kuany kɛ nɛy nyan tɛw. Jɔc yɛn kä biɛl kɛy. Jɔc yɛn kä biɛl kɛy, biɛl kɛy ɛ dhɔran. Yɛn cuarɛ lɛ diɛɛr Green te nhiam kɛ Sedan kɛɛliw. Gua wä man jɔc bi nya wur jɔc. Man gua maar gua ni cieŋ mi jɔc dee wec mi di̱i̱t. Kuɛ lar nya cuɔl dhuɔ̱ɔ̱r ɛ muk thulan. Kuɛ lar man nyi thaak kɔn tin kɔn diaal. Cɛ wecda te kɛk ca kam nɛ nya puɔl gɛl ku te yɛ wecdu. Köpɛ nɛ mɛ yinɛ yɛ dieth gaatdɛ yinɛ yɛ bi pal. Ɛ kɔn nɛ dee ko̱o̱r. Piɛl kɛ yɛ dhɔra bo̱o̱rɛ wi̱c tuut, bo̱o̱rɛ wi̱c tuut, te green kɛ tuɔ̱ŋ yɛ tuut. Gaat gua̱a̱rɛ gaat wec tuɔ̱r bo̱o̱r. Welcome to Green Tola Show. La ɣöö dho̱r män bikɛ la muɔ̱ɔ̱c kɛ ɣöö mi ca wee mi ci män jɔɔc bi nya wur jɔɔc. Wi̱c män mi ji̱n ciek mi la jɔɔc rɛy män ku lia̱a̱ ciek män. Ciɛ ji̱n ciek da̱a̱ la ruac inɛnɛ. Ci ŋu liŋ ŋa̱c yio̱w ɛ ɛ thok pucä. Ŋu lia̱a̱ ciek mi tutu. Ala ɣöö la ta̱a̱ kɛ number. Ta̱a̱ nhiam kɛɛrä män ciɛ bo̱r cäär inɛ gui̱ni ciökiɛn kɛn män. Cä nhiam nhiam dä kɛ jɔak jɔak dä, cä jɔak jɔak dä kɛ nhiam nhiam dä la ta̱a̱ thi̱n. Ci ben a gɔaa kä ci ta̱a̱ jɔɔr a gɔaa kɛ ɣöö mi ta̱a̱ jɔɔr bi liŋ nɔ. An duɔ̱ɔ̱r nya wur bɛ ben nɛ yɛ. Man go̱r yaŋ bɛ ben nɛ, nya David bɛ ben nɛ. Bi na ti thi̱n nɔmɔ, mi cä lɛ wä ben yɔ bɛ jiɔm käp. Nyɛ la wai ben a gɔaa kä ci ta̱a̱ jɔɔr a gɔaa kɛ ɣöö mi ta̱a̱ jɔɔr kun a complain kä mi cä ben bä cɛ gɔaa. Kä yɔ cuɔp dä bä te nhiam, bä te nhiam kɛɛrä män ciɛ bo̱r cär kä cia gä lɔ̱ŋ. Ba päl aŋäkä. Jɛn na dɔ̱ŋ tuɔɔk mi lät kɔn ɛ wi̱i̱ rɛɛ a bi ŋäc jɛ kä mi wä kɔn la̱t kɛ wi̱i̱ rɛɛ cieŋ tuɔɔk am there. Thil i̱ ɣöö ŋän panan cä i̱ dee kulɛ ca cuɔ̱ɔ̱ŋ mɛn i̱ cäŋ dɔ̱ŋ. Jɛn ɛ tuɔɔk nyɛ ja̱a̱ny dhia̱a̱ŋ tɛt i̱ nya wi̱i̱ cä i̱ nɛr kɛ mal i̱ nya mar. Ɛ ci teni jɛn ni cɔr ni ɛ wi̱i̱dun ŋän i̱ cɛ lɛl. Ɛn ti lät kɛ guɛy ɛ wä dar mi di̱i̱n ca. Ca tɔɔc kɛ thok thiaŋ. A lɛ naŋ kä gua̱a̱c jay tuɛɛl la wä muaŋ kä Green Tola Show thil ŋa topic walɛ. But jiön ni kɔn ɣöö kɔn män diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w nööŋ nɛ unity dan bum. Kɛ ɣöö gaari a rɔ̱diɛ lat kɛ jɔ̱ɔ̱l a lo̱k kɔn ɣöö nɛnɛ tɛ nyumandan ci lɔcdɛ lɛ wä jakä tɛth cɛ rɔ̱ lɛ jiɛ duunɛ. Mi cɛ lɛ wee thi̱n wee duunɛ lor mua̱a̱li bi na wee nɛnɛ wa la̱c tɛ mi te thi̱n mi te thi̱n bi ta cun. Wa la nɛ unity da̱a̱l naŋ rɛy ciɛ ma̱a̱ri gaari mi a rɔ̱diɛ lat kɛ jɔ̱ɔ̱rä. I̱ gua̱n ikiɛn ɛn di̱t kiɛn bikɛ jiɛn wa rɔ̱diɛn kue̱näkä. Ɛnɔnɔ bi biɛn ikɔn kɛ biɛtdan. Kuɛn kɛ nyeri nyin tiɛn di gaat do̱o̱t kiɛn. Lɛl iŋuan ikɔn kɛ gaat kɔn gat du thiek yɛn. Wä dɔ̱ŋ dap yɛ ti kɛ mata wä bi yɛ tin mëëdan so what? Kɛ ɣöö ŋal kɔn kuɛn kuɛy na. Bɛ dap kɛ gat mi rikdu. Ŋut in kän ci wee kuɛn ɣän gat du yɛn ɛ guru. Wa ciɛ ma̱a̱ri wec wi̱i̱ a thuɔ̱ɔ̱. Mi ci wä kuɛn gat do̱o̱du tëë ŋu. Ni gat do̱o̱du bi inɔ thilɛ la̱m dɔ̱ŋ mi la ti dɔ̱ŋ raan ciem dhɔr mandɔɔnɛ yɛ wä nhɔw mandɔɔnɛ. So what? Ŋu ku la riɛw. Derɛ ji̱ la wä kaŋ di. Ciɛ big deal nɔmɔ. Ɛ jɛ naan dɔ̱ŋ tuɔɔk nöŋ nɛ unity da̱rɛ. Cuarɛ na pen ɣöö nɛnɛ kuɛn kɛ na kä jiö dhɔl ɔ kä kuɛ wake up cuarɛ lɛ te ni̱n. Lɛn na lɛ wä luɔr kɛ black and white flower ci na cu inɛ kɛ yɛ. Thilɛ dhol ɔ kä mi dee mi ben ni kɛ ya lɛ no̱o̱ŋ i̱ ciɛk. Ciɛ mar ŋuc inɛ cu inɛ nɛ duɔr kui̱dun kɛ go̱o̱r ɛn yɛ dɛŋ is. Ɛŋun dɛŋ yɛn nɛ yɛn kä piny jɛ yɛ nyɔ yɛn kä piny i̱ banɛ rɔ̱dan wä go̱o̱r jiɔ ciëëni kä rɛy rɛw wä kɔn nikä. Thilɛ rɛy kakä bi wee i̱ ba i̱ wä guil thi̱n no. Mi la̱t kɛ rɛɛ guiy ni jɛ bi go̱o̱ri jɛ wä bi ɛ ŋa̱c. Yɛn dhɔl gɔw tɛt kɔn yɛ yɛ wä jɛ. Ɛŋu dee yɛ pen kuën ɔ? Community ŋot ɛ lui̱t lui̱t inɛ kidɛ kɛ ɣöö ya rɔ̱dun jɛ go̱o̱r ni nyɛ dhuɔr, nyɛ dhuɔr wa jiɛn kɛ. Nyɛ dhuɔr itek ɛ wut dhuɔr idɛ mi tek kɛɛl i̱ duel gɔ̱rä ni kä primary. Bɛ wä nhɔn i̱ ji̱ ram mi ken yɛn wä kä primary kɛɛl mi no̱o̱ŋ kɛ ji̱ kä bilic. Cikɛ kɔn nɛy ti bi nɛy kulɛ nhɔt ti kɛ ɣöö ŋäcnɛ yɛ bilic i̱ gɔaa. Ram mi kui̱ gɔɔy bɛ liɛc bɛ wä naŋ ni ji̱ kä bilic. Cɛ guiy ni jɛ la wä bilic ɛ gua̱a̱m la tɔ̱ɔ̱c ni ɣɔk thi̱n. Do you think ɣöö liŋ kɛnɛ kɛ nyiëëk ɔ ti̱ti̱? Tɛkɛ nyɛ dhuɔr mi bi mi jiɛ. Mi ca i̱ liep i̱ tëkɛ ɣöö dɔ̱ŋ tɛk nyɛ dhuɔr mi bi ben. Kɛ ɣöö riɛkdun yɛ mɛn. Bia kɛ pal cuɔ̱ŋ. Ɛ ciɛ ŋuɛn ŋuɛn. Ŋuɛn ŋuɛn ɛ cikɛ da̱w ni kɛ run tëë ci wä. Tëë li̱pä. Bia päl. Ɛ ciɛ ŋuɛn ŋuɛn. Ɛ ciɛ ŋuɛn ŋuɛn. Ŋuɛn ŋuɛn derɛ la ŋuɛn ŋuɛn derɛ ilɔkä raar mɛn lɔw kiɛɛr ɛ leŋ wun ɛmɔ. Mi cia wee guiy yɛn. Thilɛ mi guiy yɛn a ci bɛ ɣäk nup duŋ tit kɛ wä thilɛ ma naŋ kɛ rɛy ŋuɔ̱n ilɔkä bia wä nikä. Mi cia wee guiy yɛn cia ku duɔth jɔw inɛ. I̱ yɔ mi ya nyaadun ɔ bum mɔ ya ku kuɛn ɛ ram mi ci lɔcdɛ wä buɔ̱m gua̱a̱dɛ mi tëë thi̱n yɛ wä wa. Ɛnɛ mɛ ya päl baŋ ɛnɛ nɛ wee to̱ro̱r inɛ. A mɛrɛ lɔ wä ɣɔn ɛ dɔ̱ŋ bɛ rɔɔdɛ wä lua̱r ŋä. Mi cɛ ku jiɛ yɔ bia kulɛ bɛ tɛt tuɛk tuɛk kuɛ lɛ luny jɔw kɛ thaadi. Kä gua̱a̱ ɛ dan ɛ tëë cuŋ ɛ to̱ro̱r ciöt yɛn i̱ ŋuɛn ɛ yikɛ da̱a̱k ni kɛ run an dhiec. Ɛnɔnɔ. Thilɛ mi lat yɛn kɛ kui̱dɛ yɔ cɛ rɔɔd ku jiɛ gar mi ŋɛɛny. Cɛ duun ɛ ku naŋ yɛ ku bɛ nyuɔ̱th yɛ bia kulɛ wä tɛt tuɛk tuɛk i̱ tëë ti lär yɛn kɛ bia kulɛ wä nyɔk jiɛn ikä yɛ wä already. Nyiee kun buɔ̱m buɔ̱m dia i̱ wäni. Jɛn ɣöö yɛn ɛ tɔ̱ naŋ yɛn kɛ nyiee lɔk ti bum tɔ̱ kuɛn kɛ. Cu la moc ni ɛ gat kɛl bi wɛ day kɛ yɛ la ɣöö nɛnɛ guiy ni ɛ la mandhär for what? Ci ku ya te baŋ a ciɛ wä jiɛ go̱o̱r kɛ ni ɛ wi̱i̱ ni na kuec kɛ ni tuk ba to̱o̱c jɛ. Mi ciɛ wä to̱o̱c ciɛ jiɛ wi̱c min kuɛnɛ. Wa, Ciɛ mar ku ya thuɔ̱k kä dɔ̱ŋ ni kuɛn kɛ dee nɛy leny in wä kɔn nyier buɔ̱m buɔ̱m di kɛ ci nyal kuɛn bi ji̱ tɛn baŋ bi ji̱ tɛn kɛ kuak kɛ ti jäl yɛ. Ɛŋu la riɛk kä wee rem ni ria̱ŋdu? Kum tɔt tëë ji̱ nyɔm mathin kuɛnɛ. So what? Wa cakɔ cu yɛ mar go̱n ɛ lim ɣän dɔŋ dee nɛy lɛ wä rɛydiɛn ɛŋu bä. Go̱n ɛ ɣöö dee nɛy lɛ wä pilawa ni gääli kɛ nyier ti kɔn kun nɛy lɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ mɛni nyier ti guɔ̱ɔ̱r kɛ nɛy bikɛ lɛ la pilawa gääli kɔ ɛ lɛ ŋu duɔ̱ɔ̱r. Ana kuɛn kɛ kuɛn ɛ yɛn dhɔl lɔ kä nyier lɔ kä kuɛn. Ɛŋu? Thiaŋ ɛ wee la kua gatkun support ɛ nyɛ baŋ jɛ ku pay riɛt ɛlɔ̱ŋ nyamar. Tämɛ nyɛ lɔk ti lat lat kɛ mäth bakɛ lat mäth mɛnɛ. Mi la lat yɛn kɛ mäth li̱w cia mi wi̱i̱n rɛy nuäär ɛmɛ kɛ nuäär kɔŋ. Kä lat yɛn yɛn kun ɛmɛ, that is not right. Jɛ mi thoni yɛ piny. Okay, go̱rɛ nyiekun, go̱rɛ kɛykun, go̱rɛ dɔŋkun, go̱rɛ lerkun, go̱rɛ yɔ̱a̱ŋkun. Ba kä wä nhɔk ŋa̱ni. Anyway, wɛ pay hard kɛ problem ni thiak cɔnä dɛ. Yɛn ɛ nyuurɛ ya tetkun guɛr buɔ̱ɔ̱r for no reason. Ciɛ ma̱a̱r ŋän yɛ ba wun cä rɔɔdɛ ku loc la wun da̱ŋ bä kɛl. Dee rɔɔdɛ la nuɔ̱ɔ̱c ɛ kä ni kä dhiec. Niɛŋ kä thiak cɔnä kɛl ɔ. Ɛŋu? Anyway, tɛ ti ci ko̱r raar kä Malaysia, kä ti ci ko̱r raar wec mɛ cɔali Dubai. Cieŋ kɛn Dubai baŋ mi ci wee thiec raan. Ji̱n ti kä Dubai ni long time, ti kä Malaysia ni long time. Tɛ cieŋ mi ci jiɛp ɛ jiɔn jiɛ, wa, kua kɛ lɛ jiɛn ni kä. Wa, ɛ yɛn te nɛn mɛ dee nyan mi tɔt mi jiɛ ji̱n wut ɛ handsome mɛ. Ɛ, ai, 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 ai. Kä ba iluɔ̱ɔ̱di ci wee wi̱i̱ muɔ̱ny muɔ̱ny a nyama tɛ ram mi te guamɛ bɛ wä kui̱ni lat kä duɔ̱ɔ̱r. Bi duɔ̱ɔ̱r wee dhup. Ram mi ci kä ko̱n nɛ̈k yɔ bi luny ni ɛn jɔw a nyama duɔ̱ɔ̱r yɔ wee dai. Ɛ duɔ̱ɔ̱r ba ku lel di. Ai yɛ mar ci ciɛ mar ga̱a̱c bɛ. Bumɛ te te ta̱a̱ kɔn a nyiri. Lan mi tit. Banɛ go̱o̱c in ta̱a̱ te nɔmɔ go̱o̱nɛ yɛ wä banɛ yɛ mat pal kɔn. Ɔ te kɔn ji̱ luak kuɔth te gɔw te diɛ mat pal. Gaat ɛ rɔ̱diɛn go̱r kɛ kä a gaat ci ko̱r raar baŋ gaat kɔn cikɛ cuuc. Mi ci wee thiec ran ŋa ɛ tämɛ ti run na̱a̱n ti gua̱a̱ ti thi̱n ɔ ti kä Kenya kɛ run diaal luŋ lɛl it ci thuɔ̱ɔ̱ duel gɔ̱rä thil cieŋ mi jiäk kä ci loc cieŋ. What is that? Walai nya män jiäk kä nikä. Okay, kä ku loc cieŋ bi rɔɔd wä jiäk gua̱a̱ bi män wä luäŋ jiäk. Walai kɔn wuni rɛɛ ji̱n bi la wut ɛm ci rɔ luäŋ go̱r ciek rɛɛ. For what for? Bɛ kulɛ men ɛ i̱ duali duali di biɛ jɔ I love you, walai na ji̱ lɔŋ biɛ kaŋ. Ɛ ji̱n ti na jɔɔdɛ. Lakin mi nyuuri ji̱n moc ni ɛ ruac mi di̱i̱t, ruac mi di̱i̱t bɛ liŋ kɛ biani kä go̱o̱ni. Moc ni yɛ ti kɔn nhɔwɛ ti thiak thiak ti bi lɔcdɛ jakä tɛth easy. Mi tëë ti tɔɔt ti la kɔw i̱ kat ti la ka̱m ŋa ji̱ jɛn gat guut ti raar ɛ biɛ moc ti tɔɔt bi kat ti la kɔw bi wi̱cdɛ lɛ cam. Ɛ jɛn tëë ti na thin nɔm ciɛ mari ci na dee nyuuri wal. Tuc kɛ kä Kenya cikɛ kuɛn ka kä Uganda ka ro̱l buny tha̱a̱ŋkiɛn kä Malaysia, tha̱a̱ŋkiɛn kä Dubai, tha̱a̱ŋkiɛn kä Egypt. Thilɛ limo mi lɛl kɛ bi nyiɛ lɔkä lɛ kac raar itekɛ cɔ nyumandiɛn wa lor. Nothing. Nɔmɔ dee kula thuɔ̱ɔ̱di. Nɔmɔ cɛ bɛɛdi. Ɛŋu bä? Nɔmɔ guɛy ni rɛydɛ yɛn dhɔl go̱r inyier. Ciek la go̱r kɛ ni yɛ kɛ nhiam ba jiö nyam ɛ ji̱n nyam mi gɔaa cä i̱ la̱r go̱r. Ɛnɔnɔ bä i̱ naŋ ni dhɔra ni kä ŋuën. Kä mi la wa ba i̱ naŋ ni kä wa̱a̱t kɛ ri̱i̱t nhial. Ba i̱ naŋ kä kööbɛ kɛ bo̱o̱t. Ɛŋu la riɛk kä ka thi̱n dup diaal tɔ. Biɛ moc kɛ gua̱th diaal bi wi̱cdɛ cam bi lɔcdɛ tɛɛth. Bi wec cɔal Nyirɔl bi wee wec kuël mi ciɛ kulɛ nɛn. Ala wee wi̱i̱ kiɛɛr Nyirɔl biɛ moc jiɛn diaal i̱ gɔw ti la pla wan ti dee ran lät kɔn thän wee dee kɛ wä nɛn. Ɛ jɛn gɔr nyiet nɔ a ciɛ mar ŋuc ciɛ mar i̱ cuc nɛ wec kua. Ŋän bi ca jaa biɛ mathin. Kä wecdun bɛ teti liak kɔn ci kɔn bi liak ni wä puɔt kɔn a. No, it's not work. La lɛ liak ni wä te kɔn kɛ lap lakin ciana gua wun lɔkɛ wun ti gɔ please. Okay. Cikɛ la gak kɛ män kɛ wä ko̱riɛn te kä wun. Cia män duec kɛn kɛ wun ti kɔ. Lɛn kɛ lɛ go̱r bɛ kɔn nyiri jɔ. Mi ca i̱ go̱r luaar dhi lɛn wi̱cdɛ lɛ cam biɛ lɛ moc kɛ riet ku ti gɔw ti lɔcdu biɛ lɛ moc riet ku ti gɔw ti lɔcdu bɛ i̱ bɛ rɔm kɛ wun ti buɔ̱m buɔ̱m la rɔm kɛ män kɛn. Seriously. Kɛ wun lɔ kɛ ŋäc jɛ wä bɛ la piɛk kɛ rɛy yiëra. Ciek bɛ te kɛ bɛl kɛ kä yiëra la wä bɛ i̱ bɛ lät kä yio̱w. Kä bɛ i̱ moc kɛ ruac mi ciɛ ciɛ kɛ wun lɔk ci ruac lɔŋ kɛ duniɛn ɛ ko̱r. I̱ wee la yɛ thi̱n a tikɛ diɛn yuɔth nhial nyieŋkɛ. Ca wi̱diɛn yɔt kɛ ruac mi bär. A jɛn na nɔŋ tuɔɔk nɔmɔ lakin bi kuɔn bi jɛ bi ruac mi ciɛ bi jɛ. Ɛnɔn te go̱o̱ri bi ɛlɛ bä ŋi̱eec. That's it. A jɛn na nɔŋ tuɔɔk nɔmɔ. Okay, kuɛn ni ruɔ̱dan miɛŋ ni ruɔ̱k kulu. Lɛl ni ma lak bat cuani tiɛl mathin kɛ te cani tiɛl mathin di ŋupɔ. Walai mi ciɛ gat dhuaar wun dit wun ba i̱ jiök ɛ nɛ ji̱n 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 dit wun ni ran community kä mi dɔ̱diɛn. Mi ɛ wut mi tekä Africa mi ca ran community kä mi dɔ̱diɛn cu inɔŋ wun ni gat community kä dan gat community kä dun mi känɛ ben känɛ ji̱ ben go̱o̱r. Bi baŋ lip. Gat community kä nɔm ci go̱r go ahead. Bia lɛ wä rom thilɛ gua̱th community ni naŋ na thi̱n gɔlä. Okay, mi ben tiɛw mi te raar ben naŋ ji̱ Mɛrkɛ. Cɛ i̱ bi naŋ kä thɛk cuɔ̱n dhɔaar yɛn ci ŋäc ɔ. Okay. Kä mi tɛk Kenya bɛ kuɛn ni ji̱ kä Kenya wanɛ bi jiɔc an tekɛ Kenya cu wecdun mi yɛ ŋäc ɛ bä ŋa̱cdi. Ni ɛn car kɛ ti ja̱l kɛ ban wä kɛ ja̱l ba ro̱o̱ rit. That's it. Cuanɛ na moc kɛ jiɛr jiɛr ɛ kuanɛ rɔ moc malak bat cuanɛ tiɛɛl lɛ in buɔl ɛ jɛn ɛ ci kɔn rɔ da liŋ kɛ yɛ kä jɛn thil mi ku kɔn a cip. La wä kɔn nööni thuk duël i̱ kɔn nhial ɛ ji̱n nyam ɛ bumbum ɛ dee wä nööni gat wei dee wä nööni gat community kä nɛmɛ nɛnɛ ɛŋu. Gat community kä nɔ mi cɛ ben ɛŋu ya inɔŋu. Gat community kä mi kän ben ɛ bɛl ɛ lɔ liɛp. A jɛn na do̱ŋ dee la̱r kɔn nɔnɛ unity dan nhial kä nhɔaknɛ rɔ̱dan. Muɔ̱cnɛ rɔ malak ban mëëdan ɛ la nan kɛ kɔn bi ji̱ ben tiɛw ti kui̱diɛn bi ji̱ Pangak te gua̱a̱rdiɛn bi nɛy tekä section a kɔlɔ bi ji̱ käny tekä section diɛn. Ɛ ɣöö ti na rɛy cieŋ mëëdan ci na rom nɛmɛ rɛk gua̱a̱c a i̱ kuɛn thi̱n yɛn gua̱a̱c cieŋi. Okay. Cu rɔɔdu buth kɛ thakit i̱ te gat community kädun bi ben ben nɛy. Ram mi ci ben ɛ go̱o̱k ɣet. Mi tëëkɛ ti guiy cɛ luäŋ kä ŋi̱i̱c kɛ bi yɛl bi ŋi̱i̱c ɣä ro̱l mi cuk mi la cɔal i̱ internet. Min kui̱ ɛ wä bi yɛl bi nyuɔ̱th yɛ. Bia ro̱l bi ŋi̱i̱c mɛn i̱ cɛ ben gɔaa ɛ jɛn tëëk la ti na thi̱n tha buny ran ran. Okay, ɛ jɛn gua̱a̱ bi Green Tɔ la i̱ cop i̱ cuɔ̱ŋ thi̱n bia tɛm mal yɛn ɛ diaal a guiir guur ŋä. Kä Green Tɔ la i̱ cop ba bɛ la ro̱o̱ kɔn nyiri la cuɔ̱ŋ ni kɛɛl. La janɛ foundation nan kä strong mi la wä kɛ kuɛn ga̱rä kä thil ram bä thiaar i̱ däman bi lat. Ɛŋu? Nyamɛ nanɛ ca no̱o̱ŋ i̱ tekɛ ɣöö ruac na ba̱a̱dit cɛ wä kuɛn kɛ gat do̱o̱dɛ cɛ wä kuɛn. Ɛŋa mi tekɛ ɣöö i̱ gat do̱o̱ ran gat do̱o̱du mi nhɔk ji̱ so what bia go ahead. Tɛ cuɔ̱ŋ a kuɛn kɛ ko̱ mi jɛn tɔ̱ lɔcdɛ a lätdɛ mi tɛ lɔcdu leni yɛ. Cuanɛ ma̱a̱ny business nɛ ni kɔ̱kiɛn business du mi nhɔk wut leni yɛ. Thank you Nyabana lɔcdɛ tɛth nyɛ wuɔr Jubɛ. Yan yɛn kɛ mal yɛn diaal yɛn i̱ diaal ciaŋ guic yɛn ner kɛ mal bia tun tukädɛ. Thilɛ mi la important mi ca lat today. Okay, ruac ni ŋän kä kɔn la nhɔakni rɔɔdan. La wanɛ rɔ tu. Tëëkɛ mi ciɛ lɛl kɛ lɛ ɣöö ba pande cɔndan jakä mi yany yany kɛ ɣöö gaari nuɔ̱ɔ̱ri a kɔn guic la ɣöö ɛ derɛ wä liŋ ni ruac ciek ruac ciek ya liŋ for what? Ciek kɛ jɛn foundation ni bum. Kɛ ji̱n mi kuɛn kɛ cieŋ mi bum ba wä ɛ gaari dhɔr ŋak dhɔr mi cia kulɛ nɛn wa ɛ lia. Ɛ jɛn ciek kɛ te thin ciek ŋak ku cieŋ kɛ lin. Kä ciek ŋak ku cieŋ kɛ kua jɛn ciek kɛ te thin te lɔc te lɔc no̱o̱k kä ti gɔw. Okay, ciek raan. Kä ram mi bum mi ci rɔɔdi jɛ cieŋ mi bum ɛ yäŋ ɛ ji̱n nyuɔ̱n wurä bi la turuk. Kä cäŋ ɛ ji̱n mi la ruali jɛn thilɛ mi wee. Bi la wur mi yi kuɛn cieŋ bum kɛ ben nyin ku car. La rial ni kɛ kä gɔaa thilɛ mi rial mi cuali wa win gɔlä nikä. Okay. Min tɔɔdɛ danɛ dɔ̱ŋ ci jɛ luäŋɛ ji̱ kɛ däp gaat. Lätdɛ nyin ku ɛ jɛn ciek. Okay. Ɛ jɛn na dɔ̱ŋ dee la̱r yɛ mi cär kɛ nɔmɔ. Yɛn dhɔl kɔn in cia liɛŋ. Kɛ ɣöö kɛ gua̱n di̱t ni ti̱ti̱ mi ca rɔ̱diɛn lɛ to̱r kɛ män kɔ. Hey, kä mani män kɔ ti rial päl kɛn yɛ nɛy lɛl kɔn kɛ ɣöö thilɛ mi rial. Wa dam ni niɛŋ gat kä la̱a̱p ɛ jɛn kɛɛl ɛ kac. Nɛy lɛl kɔn kɛ kɛ go ahead. Ɛ jɛn ɣöö cuarɛ kɛ lor muali. Mi ci kuɛn i̱ yomol i̱ yɛth piny. Ɣa̱a̱kɛ cuŋä biɛ ka̱m plawa dee bi tetdɛ gɔn bia wä. Ciɛ mɔɔr i̱ kiɛt jɔɔdun bia teni jäl thor biɛlikun cia jur. Kuën mi thiathia. It's good. But cuarɛ mualkun yɛth piny kɛ ɣöö bi na rɔ̱diɛn ɣa̱a̱k nyuurä thilɛ yɛn nɔmɔ. Cäŋɛ ni ɛn ka wa̱i̱ in te naŋ kɛ ɣa̱a̱k kä kɛ mi cia wee guic yɛn kuɛnkiɛn thilɛ yɛ. Nyal biɛ ka̱m plawa ji̱ wut biɛ ɣa̱a̱k biɛ moc kɛ kissing. Cɛ thuɔ̱k bi tetdɛ biɛ käp bia wä kä reception gua̱a̱k wä na kuën thi̱n. Mi moc jɛ kɛ riŋ biɛ nyuɔ̱th respect bi muɔl wä kɛl biɛ yath piny bi yath dɛn biɛ naŋ bi riŋ biɛ la̱th thi̱n jɛ la inɔ mɔ. Then wee bi na wä jiɛ mual mual inyuurä beni kä la̱a̱p nan. Ba lɛ guiy la wä cärɛ mi ci kɔn iman mi dɔ̱ŋ. Ɛ jɛn na dɔ̱ŋ dee koro dee la luek kä ŋa̱n ɔmɔ kɛn ɣöö cuan ruac jɔc nyuman na na ni ci rɔɔdɛ ji̱ cɔw. Ɛ cɔw da kuɛ enjoy kɛ peace. Okay. Kä yɛn ji̱ stone ti lät yɛn stone ti ti aliŋ. Tɔrɔ kɛ stone ti wal. Okay. Mi wee stone mi ci suitable kɛ ŋua̱t ti na thin, don't say it. Kɛ thil ram mi ko liɛŋdɛ. Okay. Ɛ cäŋ lat i̱ bɔ ɛn ni duec lothä. Ci raan bi wä stop kä duni mi cɛ nhɔk kɛ lɔcdɛ. Okay. Tu rɔɔdu buɔl. Tëëkɛ mi dit luäŋ kɛ läni. Kä lɔcdu ci jiäk bä kɛ ram mi ci rɔɔdɛ jiäk duundɛ. Kɛ you never know mucdu ja jäl. Ɛ jɛn gua̱a̱r dɔ̱ŋ dee Green Tɔl a codɛ rɛ pek thi̱n. Nyi Julɛ Gatluak Duɔth TV. Welcome. Cɛ inɛr. Nya banɛ cɛ inɛr kɛ malɛ nyɛ wuɔr guɔr. Ɛ jɛn ɛnan dɔ̱ŋ tuɔɔk bia tɛm mal in diaal, yɛn i̱ diaal pay ben bia lɔ tuɔɔk ni tukadɛ. Ani bia tɛm mal, Kuoth mal a yɛ puɔthɛ. Bye bye for now.